Méchant Mon Blog. Alors aujourd'hui on va tester tout ce que j'ai dans mon frigo. Et voici une tomate qui vient d'Amérique. Des petits friands, vous savez, des petits friands. De la salade. Et une pêche qui est vraiment très très bonne. Et de la sauce pour la salade. Ensuite, des saucisses de hot dog que je n'ai jamais utilisées et je ne sais pas pourquoi. Mais bon, c'est des saucisses de hot dog. Ensuite, qu'est-ce que je pourrais vous montrer? Alors, des œufs, plusieurs œufs, vous voyez. J'ai des Babybel, du Babybel, regardez que j'ai là, un Babybel. De la confiture qui vient de Corse. La confiture qui vient de Corse, très très rare. Que j'ai acheté. Des olives. Des olives. Alors, du beurre. Je vous montre mon beurre. Ensuite, du pâté de campagne. Du pâté de canard. Du salami. J'en mange un peu en même temps dans le frigo. Oups là, c'est tombé. Notre beurre est tombé. Je vais le mettre au fond. Ah, il tombe. De la grenadille de fraises. Oui, du lait, j'ai dans mon frigo. Du lait, de la mayonnaise. De la mayonnaise que je viens juste d'acheter. Du Mikolo, je sais pas ce qu'ils font là. Une boîte à sardines. Une boîte à sardines. Ensuite, qu'est-ce que je peux vous montrer? Alors, j'ai aussi du gruyère. Du gruyère. On a aussi une petite poire que j'ai en bas ici, la petite poire. Et une autre boîte à sardines, une boîte de je sais pas quoi. Bon, une boîte enfin. Voilà, maintenant nous allons nous diriger vers le congélateur. Dans le congélateur, je vais ouvrir parce que c'est dur avec une main, surtout que je tiens la caméra en même temps, donc ça va être pas si facile. Des glaces de Barbie. J'ai acheté à Montpellier, des glaces de Barbie. Un grand paquet de frites. Regardez mes frites. C'est difficile de tenir la caméra en même temps de manger. Des petits nuggets. Un steak. Des glaces mini. Que je vous montre aussi là, des glaces mini. Qu'est-ce qu'on peut avoir d'autre? De l'eau glacée. Non, ça va pas nous intéresser. Mais le pain va vous intéresser, du pain. Voilà. Qu'est-ce qu'il y a d'autre de chocolat? Ça, c'est quoi déjà? Bon, je sais plus, donc on va pas le tester. Alors, maintenant, nous allons nous diriger vers les verres, les bols et les assiettes. Donc, nous allons nous diriger vers là. Alors, je vous tranquillement. Pas casser non plus. Tout. Voilà. Alors, je vous fais voir ma chère montagne. Regardez. C'est une montagne. Voilà. C'est bien arrangé.
En premier, nous avons des verres typiques. Ils sont très beaux et de valeur très intime. Voilà. Nous allons regarder nos assiettes. Elles sont très belles. Ah oui, alors là, c'est très ancienne assiette. Alors, on a fini avec l'univers de la cuisine avec les verres et tout ça. Nous allons nous diriger vers la terrasse et vers nos habits. Alors, là, en ce moment, alors, et vers la terrasse, nous voyons notre cage d'oiseaux. La vieille, et je vais vous montrer la neuve. De cage à oiseaux. Alors, elle est très belle, je sais. Nous allons nous diriger maintenant vers le couloir et voir tous les manteaux que je possède dans ma collection. Alors, un blouson. Je vous montre d'abord ma catégorie de blouson. Et maintenant, nous allons nous diriger. Je vais vous faire visiter le couloir. Je vais vous faire tranquille parce que là, je ne peux pas encore trop. Mais tout à l'heure, je vous ferai promis visiter le couloir. Mais bon, en ce moment, nous allons découvrir autre chose, l'avenir de la vidéo. Voilà.